Dilettantit Avangard, 6. aprill, Telliskivi Penthouse, 4 lavaa, 2 peldikut, 6 kabiini ja 1 pisuaar. Tervis, noorhärra! Kuhu te nõnda vilkal sammul lippate? Tallinn Music Weekile. Ma tulin just Tefonest lähenud sõprusse. Seal on täna äkki hea välja Citroenisse ja ma pean neid lihtsalt nägema. Aga kas te olete kuulnud ka midagi Dilettantide Avangardis? Jaa, Dilettantide Avangard on väga hea üritus. Mul täiega meeldib see. Vaata, Tallinn Music Weekile ma pean olema liikuma ülieeli kiirusel ja olema igal pool. Kui üle pool, ma pean nagu kogu aeg mingi antsu sisse panema, et olla igal pool ja kõike näha. Aga vaata, Dilettantide Avangard, ma saan olla ühel koha peal ja rahulikult vaadata neid bände, mida ma tahan. Ja kõik on ühes kohas, nii et ma ei pea ennast ületama. Evaga, mul on kiire. Penthouse lava, Triophonics, Ebakõlar, Süsteem, Panda Z, AI. Liha saal, liha saal, kurad! Kus see liha on? Kõht, kurad, nii ellju palud! Tahaks süüa saada! Tammas, nii ver... Oh, tervist, noor ära! Mis teid siis Tallinnasse toob? Noh, ega ma tulin siia see tegelikult, noh, kontsert on, noh, Dilettantide Avangard hakkab ju kohe järg nädal. No ega ma pole mandri peal käinud, ma olen ainult saare naise naba näinud, tead, noh. Liha tahaks saada, kui... Tere, mida arvate teie Dilettantide Avangardist? Esiteks, Avangard on nii eilne päev ja teiseks, ma ei ole mitte Dilettant. Mul ei ole aega sellist asja jaoks. Null muusikalava. Toorete helide süntesaatori salong. Varjuline. Trans Germanium Express. Tervist, härra! Ma vaatan, et te olete väga mugavalt ennast sisse seadnud. Kas te Dilettantide Avangardile ka tulete? Kontsert, no. Live muusika. Olete huvitatud sellest? Härra! Hallo! See mees täitsa magapis. Kuule, pane talle see kleeps rinda, siis teab kui tulla. Dilettantide Avangard on väga lahe kontsert. Mõtlenud seda hape. Suitsutamise laval klaasistoone taga ohoones padammadam Kalev Vapper luule ja mõtte teater päikese põimik hõrr Indrek Liit Erki Andres Nuut narko ei Marko Mägi Tere, kriminaalne vibraatori varas. Kas te olete oma Dilettantide Avangardi süütuse juba kaotanud? Ma vist kaotasin eile õhtul mingisuguse süütuse, aga ma ei tea, milline see oli. Tame Kalava, Pink Doll, Metsalinnud, Electric Empire, Kern ja Keldri DJ'd.